Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. I en kaselehlie reket oh koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse nan ansou kiset, I pahn patohwan tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sanahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Wahu tohrohr doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan tehn Pohnpei Legislature. Patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, silepen mwomwohdiso kan koaros nan wehin Pohnpei, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu pwe kitail en ketin pil ehu kasamwo ohl kesempwal Mister PJ Obispo Aronu, me ansowohte wia Public Relation Officer nan sapwellimatail ohpis lap Pohnpei Utilities Corporation. Ansou kiset I pahn patohwan luke Mister Obispo ong nan program en kapehse nan ansou kiset en kak sakarawei ni oaralap ire kesempwal me patohki nan mehn kair. Ahmw tungoal ansou met. Kalahngan komwi Program Director. Pwehki I patohwan nan wasahn kair, I kak patohwan sakarkihda ire kesempwal kan ong wehi pokon en Pohnpei. I men patikihong ei tungoal sakaradahn wahu wet. Sakaradahn wahu kan me lapwehpwehier ong pwahpwadon rahn kapw. Sakara kupwur sohla pen sapakan ko en ketin kapai pohn erekiso en Pohnpei ieu. Ei tungoal wahu en pil doke sapwellimahr Sanahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. A pwehki kiohkin mwehi, mwohn sapwoko iso ko, re ketin kupwurehki ni sakaradahn wahu wet. I en kak patohwan pohnesehki sapwellimen Pohnpei keieun Kepina, keriaun Kepina, ara tungoal wereng ko, oh darki sakaradahn wahu wet tohn Pohnpei unsek. Rahnwet patohwan nan wasahn kair, I en kak mehlel patohwan pahda irail Board of Directors en PUC oh pelien management, oh tiengki sakaradahn kaping mwuledek ong wehi pokon en Pohnpei, pwehki sawas oh utuht me kin sansal ni kepweipen doadoahk kan me sapwellimatail paliwet kin pahkihong wehi unsek. Pousehki sakarada wet, keremwel oh perenen Krismas oh parakapw mwahu oh ong wehi pokon en Pohnpei. Rahnwet patohwan nan wasahn kair, I en kak patohwan oaralape oh sakarki audepe kesempwal ieu me pidada tehte kesempwal ieu me ong sapwellimen Pohnpei isepen dihsel kan ong sapwellimatail misihn en lioal kan. I en kak patohwan oaralape pwehki sang ni ruwasen kosonned ehu me alahldahr oh kamanamanlahr sang irail wiliepatail kan nan mwomwohd en Congress, ansou wei patohlahr, me wahn nempehn kosonned en Public Law 22, lepenial 139, me ruwesehda percent 20 en tax me rikirikda nan pahr en mwohni de fiscal year 2023 de 2023, pahn epwelda pwehn wia fuel subsidy de wia tehte ehu pwehn dapwin isepen fuel de dihsel ong Pohnpei unsek. Kalahngan en komwi, Mister Obispo. Sang ni ire oaralap me komw kasalehdahr, e kak sansalong tohn wehi ia uwen mwohni me rikirikda, ia uwen mwohni me rikirikda pwehn apwalih doadoahk kesempwal kaselel me komw kasalehdahr. Kalahngan, leledo ni Oktohpe 31, 2023, mwohni me rikirikda sang ni percent 20 me sansal nan kosonned, mihmi ni uwen tala 3,669,895, me wehwehki silirar wenilopw weninen duwekid welipwiki duweisek limau. Oh mwohni wet kin inenla de inenla FSM Petro pwehn dapwin isepen gas oh diesel ong wehi pokon en Pohnpei. Kalahngan en komwi. Komw pil kak kis kawehwe ia mwomwen mwohni wet e kanehnehdier oh wialahr tehtehn sawas ehu ong kitail Pohnpei? Mwohni wet ni eh manamandahr oh peidaido ni kosonned me sansalehr, mwohni wet uhdahn, oh mwohni wet inenla ni ohpis en FSM Petro, oh discount wet de sapweldi wet ahpw kin doadoahk ong ni kalon ehu koaros en diesel ni ansou kan me PUC kin alehda diesel ong misihn kan. Oh sawas wet me lehiong sapweldi en isepen cash power, e sansal nan pahr wet me tepda doadoahk sang nan January en pahr 2023, oh kendohn sawas wet pahn imwisekla nan February en pahr 2024. Kalahngan en komwi. E kak sansalohng wehi ia uwen mwohni me luhwehdi nan tehtehn sawas kaselel me duwehte met? Pwehn kak dehdehiong wehi pokon en Pohnpei, nin duwen me sansalehr me uwen mwohni ehu me sawas sang sapwellimatail palien Congress me pato ni 1 tala 3 irar 6 elop 6,895 de 3,669,850. Ih uwen mwohni me sawas pwehn kak dapwunte Pohnpei nan isepen diesel ong nan irairen ansou ehu. Pwehn kak dehdehiong wehi me leledo ansou kiset nan sounpwungen Tisempe 2023, uwen mwohni me luhwehdi sang nan uwen mwohni pwehn wia mehn sawas, patpato ni 11 million, me iei 566,814 sent 73, de 560,814.73 cents. Oh ih uwen mwohni wet me luhwehdi sang ni kapat kan me mie, oh pahn pousehlahte sawas wet, oh pahn ididi nan sounpwungen February 2024. Kalahngan, kalahngan en komwi. A ia duwen ma tehtehn sawas wet imwisekla, ia pahn mwomwen kitail Pohnpei ong nan isepen lioal de cash power? E pahn duduwehte de pahn keidisang uwen dahme mie ansou wet? Kalahngan en komwi, Program Director. Pasapengpen kalelapak me komwi ahpwtehn kasalehdahn uhdahn wehi konehng en mwahngih de patohwan. Eri pwehn kak dehdehiong wehi unsek me ni ansou me isepen sahpis wet pahn imwisekla, wehi en ketin mwahngih me kitail pahn ketin sapahlih uwe me koasoandi oh me kin doadoahk nin tapio me iei sent 47 kilowatt ehu. Oh iet mwomwen kanehnehdi en sent wet. Ma sent 47 kilowatt ehu me kileledi nan doaropwehn cash power kan, sent 14 pahn katohrohrsang nan sent 47, pwehn kolahng operation de epwel kan ong ohpis en PUC. Oh me pahn luhwehdi pahn mihmi ni sent 33. Oh sent 33 wet me pahn kin tohrohrla pwehn apwalih pweinen diesel de isepen diesel kan. I pahn patohwan kapwurehiong pwehn kak dehdehiong wehi unsek me ni ansou me isepen sahpis wet e pahn imwisekla, wehi en ketin mwahngih me kitail pahn ketin sapahlih uwe me koasoandi oh me kin doadoahk nin tapio me iei sent 47 kilowatt ehu. Oh iet mwomwen kanehnehdi en sent 47 wet. Sent 14 pahn tohrohrsang pwehn apwalih operation de epwel kan ong PUC, oh sent 33 pahn luhwehdi, ih me pahn tohrohrla pwehn apwalih isepen diesel kan me kin sansal. Kalahngan en komwi, Mister Obispo. Eri ia mwohn atail pahn kair program wet, mie ire me konehng en sansalohng tohn wehi ong tungoal ansou? Kalahngan. Pwehki ire pwukat e nohn keneinei, ma mie sapwellime iren sawehwe de peikasel, ansou koaros komw kak wehwehdo ni nempehn delepwohn 320-5021, ni ohpis en PUC Finance, komwi en kak alehdi mengihtikpen ire kan me sansalehr nan kasalada kan me sansalehr. A ih met Program Director me I patohwan mehlel pahkihda sapwellimen Pohnpei palien PUC Board of Directors oh pelien management, oh sekesekerehki wehi audepe kesempwal me pidada tehtehn sawas ehu me patohsang sapwellimen Pohnpei, sapwellimatail mwomwohden Congress kan, me idando oh dapwindo isepen diesel kan nan pahr wet. Kalahngan en komwi Program Director. Kalahngan en komwi, kalahngan en kupwur koaros. Iei met me kaimwisekalahr samatail program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse wehi ire kapw, ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan me pahn patohdo mwuhr. Lao lel ehu ansou, Merry Christmas oh kaselehlie.